Pini hidipi along BJP mass joining ajay mek kitengpon. Pini aruni phai troxy arni Borjan MEC constituency kabar lopon upper hidipi pathua klam along Bharatiya Janata Party ar muka chepa-ok ajay mek mesen pendeng pon lo. Bangso ar muka chepa-ok pon ame along alvisar po aman pen karbiang long autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso MLA Dor Singh Ronghang EM Surjia Rongphar MEC kadom terang pipen chenglok penang anman pen kethi kiding atum chetong si APHLC lapen Congress arat aphan CM Dr. Tuliram Ronghang lapen team karbiang long atum pendeng panglo bangsor muka chepa-ok pon ame along CM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso atum chenglok penang an kethi kiding atum jumisen alam thi thandekang se me mesen pen pachun ponlo Bokajan pen irai rong pin news 24 karbiang Akaprek a party pen mate APHLC la pen Congress pen JO pen team karbiang long mate BJP a party along claim rap petna puso keteng karcho pon amai long naga chetong don ile tum gaching hodai ninga jethenai 6 ST Parliamentary Constituency MP Omar Singh Tiso ke hai lapen ke naga chetong nontho East Karbiang Long Bharatiya Janata Party amai thu Roland Killing ke hai MLA Dor Singh Ronghang ke hai EM Surjia Rongphar ke hai pen danglo Mor Singh Timung lapen EM ke don EM ke hai pidon MEC ke hai pidon Board Chairman ke don East Karbiang Long Bharatiya Janata Party spokesperson mate district office bearer abarim EM Chumang Kro ke hai pen danglok Daislom ke do Mohila Morcha Juwa Morcha ST Morcha Minority Morcha OBC Morcha T Morcha lapen Parta Mondol Committee lapen local committee lapen ke pinida ahin pen kewa epo foron epae foron rong asara ke hai tom 400 leader sa ke hai tom pastor ke hai tom lapen ang parda sarpi sarpuri soy jang ki bigi thi lapen ang parda pini je APHLC lapen Congress pen open je team Karbiang Long claim rapet ang pugibang abang puang pi kidon lapen ke kam ini ngarong ini ngarong epi ke kan abang puang pi to phang lapen lung se pon lung se pi aprang sinang to phang kato ko